أشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün zikredeceğim Ashab-ı Kiram Rıdvanullahi aleyhim acmainlerden birisi Hazreti Said bin Zeyd'dir radıyallahu anh. Hazreti Said'in babasının adı Zeyd bin Amr ve annesinin adı Fatma bint Bacira idi. Adi bin kabilesiyle alakası vardı. Adi bin Kab. Hazreti Said bin Zeyd'in kunyesi Abu Laver idi. Bazı kimseler Ebu Saur olarak beyan ettiler. Uzun boyluydu. Esmer renkli ve koyu saçlıydı. Hazreti Ömer radıyallahu anh'un amcasının oğluydu. Onun nesebi 4. sırada Nufel üzerinde Hazreti Ömer radıyallahu anh ile birleşiyor. 8. yüksek nesilde Hazreti Resulullah ile birleşiyor. Hazreti Said'in kız kardeşi Atika'nın evliliği Hazreti Ömer ile evlendi ve Hazreti Ömer'in kız kardeşinin Fatıma Hazreti Said ile evlendi. Bu Hazreti Ömer'in İslamiyet'in kabul edilişine sebep olan kız kardeşidir. Hazreti Said'in babasının adı Zeyd bin Amr idi. O cahiliye devrinde bir Allah'a, tek Allah'a ibadet ediyordu. Ve Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın dinini arıyordu. Ve derdi ki İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın ilahı benim ilahımdır. Ve onun dini ancak benim dinim de odur. O devirde dahi bir Allah'a inananlar vardı. Bazı çocuklar dahi soruyorlar İslam'dan önce Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dini neydi? Neye ibadet ediyordu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en büyük bir tek Allah'a inanan birisiydi. Zeyd bin Amr her çeşit günahlardan ve hatta müşriklerden dahi içtinab ederdi. Uzak dururdu. Günahlardan ve müşriklerden. Bir seferinde bir defa Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüştü. Kendi peygamberliğini ilan etmesinden önce onun detaylı Sahih Buhari'de şöyle beyan edilmiştir.
Hazreti Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'da rivayet edilir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Amr bin Nufel ile Balda adlı yerde görüştü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e vahiy inmesinden önce, yani peygamberliğini iddia etmesinden önce, Balda Mekke'den batıya doğru bir vadinin adıdır. Mekke'ye doğru giderken Tamim adlı yerdedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde sofra kondu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemeyeceğini söyledi. Zeyd dedi ki, ben de yemiyorum. Sizin kestiğinizi ben yemiyorum. Ben yalnız Allah'ın adıyla kesileni yiyorum. Resulullah yemedi ki Gayrullah adı altında kesilmiş olacak. Zeyd dahi dedi ki ben de Gayrullah adına Allah'ın başında başka birisinin adıyla kesilenin hayvanın etini yemiyorum. Sonra Zeyd bin Amr Kureyş'in hayvanlarının kestiği hayvanlarını mayup derdik ve derdik Allah-u Teala keçiyi de yaratmıştır ve gökten onun için su indirmiştir ve yerden onun için ot çıkartmıştır. O zaman siz Allah dışında diğerlerinin adı altında niye kesiyorsunuz hayvanları? Bunu keçiyi diğer insanlar adına kesiyorsunuz. Gayrullah adı altında kesiyorsunuz. Bunu kötü diyordu. Ve çok tiksiniyordu bundan. Günah sayıyordu bunu. Zeyd bin Amr şirkten müteneffir oldu. Hakkı aradı ve uzak yerlere gitti. Bu yolculukları konusunda Sahih Buhari'nin başka bir rivayette şöyle beyan edilmiştir. Hazreti İbni Ömer radıyallahu anh rivayet eder. Zeyd bin Amr bin Nufel Suriye'ye doğru din konusunda sormak için gitti ki ona tabi olsun. Bir Yahudi bir bilgin ile görüştü. Ondan kendi dini hakkında sordu. O dedi ki bana söyleyin. Şayet senin dinini benimseyeyim. Yahudi'ye sordu. O dedi ki bizim dinimize inanma. O yozlaşmıştır. Yoksa sen de Allah-u Teala'nın gazabından payı alacaksın. Zeyd dedi ki ben Allah-u Teala'nın gazabından korkuyorum. Ben Allah-u Teala'nın öfkesini asla kabul edemem. Benim gücüm yoktur buna. Sonra sordu. Sen bunun dışında başka bir dinden bana bahseder misin? O dedi ki Yahudi bilgin ben yalnız şunu biliyorum. İnsan hanif olsun. Zeyd dedi ki hanif ne demek? O dedi ki İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın dini ne Yahudiydi ne de Nasraniydi. Yalnız Allah-u Teala'ya ibadet ediyordu. Sonra Zeyd oradan çıktı ve Hristiyanların bir bilginiyle görüştü. Onunla aynı şeyi zikretti ona. O dedi ki sen bizim dinimizden yana hiç olma. Yoksa Allah-u Teala'nın lanetinden pay alacaksın. Zeyd dedi ki ben Allah-u Teala'nın lanetinden kaçıyorum. Ben Allah-u Teala'nın lanetini ve onun gazabına ben tahammül edemem. Ve benim bir gücüm yoktur. Sen bana başka bir dinden bahseder misin? O dedi ki ben yalnız şunu biliyorum. İnsan hanif olsun. Zeyd dedi ki hanif ne demek? O dedi ki İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın dini ne Yahudiydi ne de Nasraniydi. Yalnız Allah-u Teala'nın ibadetini yapıyordu. Zeyd Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam hakkında onun düşüncesini gördü. Oradan çıktı. Dışarı gelince sahaya her iki elini kaldırdı ve dedi ki ey benim Rabbim ben kabul ediyorum. Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın dininden yanayım ben. Zeyd bin Amr Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanını buldu. Fakat kendi peygamberliğini ilan etmesinden önce vefat etti. Hazreti Amir bin Rabia beyan eder. Zeyd bin Amr dini arıyordu. Ve Hristiyanlığı ve Yahudiliği ve putlara tapmaktan tiksindi. Kavmiyle ihtilaf haline düştü ve onunla putlarına ve onların ataları
onların ibadet ettiği putlarını terk ettiğini söyledi. Onların kestiği hayvanların etini yemezdi. Bir defa bana dedi ki, ey Amir, bak ben kavmimle ihtilaf halindeyim. Ben İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın milletine tabiyim. Onun ibadet ettiği, yani İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın ibadet ettiğini ve İsmail Aleyhisselatü Vesselam'a tabiyim. O da aynı kabile gibi kıbleye doğru namaz kılardı. Ve ben İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ın neslinden bir peygamberi bekliyorum. Fakat ben onun zamanını belki bulamayacağımı gibi görüyorum. Onu tasdik edeyim ve ona inanayım. Ve şehadet vereyim ki o doğru bir peygamberdir. Ey Amir, eğer sen onun zamanını bulursan o peygamberin, benim selamımı ona söyle. Amir diyor ki, Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ortaya çıktığı zaman ben Müslüman oldum ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Zeyd bin Amr'ın mesajını verdim ve selamını arz ettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selama cevap verdi. Bunun için rahmet duasını yaptı ve dedi ki, ben onu cennete öyle gördüm ki o kendi elbisesini topluyordu. Zeyd bin Amr tek Allah'a inandığına çok iftihar ediyordu. Hazreti Asma binti Ebu Bakir cahiliye zamanının bir olayından bahseder. Diyor ki ben Zeyd bin Nufeil'i gördüm. Kabe'ye yaslanıyordu, duruyordu. Diyordu ki, ey Kureyş'in insanları, Allah adına yemin ediyorum, aranızdan hiçbiriniz benim dışında Allah'ın dini üzerinde değildir. Ve Zeyd kızları diri diri yere gömmüyordu. Hazreti Zeyd daima her kim kızını öldürmek isterse, haber alırsa ona derdi ki onu öldürme. Ben onun masrafını senin yerinde ben vereceğim. Onu alıyordu. O yaşlı genç olunca babasına derdi ki sen istersen ben onu sana vereyim. Eğer istersen ben onun bütün işlerini ben yapayım. Yani onu evlendireyim. Onun masraflarını ben üstleneyim. Başka bir rivayet şöyledir. Hazreti Asma bin Ebu Bakır beyan eder. İlk rivayet Buhari'nin rivayetidir. İkincisi tarih kitap Usudul Gabe'den alınmıştır. Hazreti Asma bin Ebu Bakır beyan eder. Zeyd bin Amr bin Nufeil Kabe'ye yaslandığını gördüm. Diyordu ki ey Kureyş'in insanları, Zeyd'in canı kimin elindeyse onun adına yemin ediyorum ki benden dışında hiç kimse İbrahim dininin üzerinde değildiniz. Diyordu ki ya Rabbi ben kendi ibadet yolunu bilseydim ben aynı şekilde senin ibadetini yapardım. Fakat ben onu bilmiyorum. Sonra kendi eli üzerinde secde ederdi. Said bin Musayyeb de rivayet edilir. Zeyd bin Amr'ın vefatı üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliğini ilan etmesinden 5 sene önce oldu. Kureyşler Hane Kabe'yi bina ediyorlardı. Vefat ettiği zaman diyordu ki ben İbrahim'in dini üzerindeyim. Bu zikir Said bin Zeyd'den bahsediliyordu. Babasının zikri arada zikredildi. Oğluna Allah-u Teala hangi yer verdiyse İslam'da ve babasının iyiliği yüzünden tarihte bu da korunmuş oldu. Onun için ben burada beyan etmiş bulunuyorum. Bu rivayetle Buhari'de vardır. Her neyse. Şimdi Hazreti Said bin Zeyd'in zikrini yapacağım. Bir seferinde Hazreti Said bin Zeyd ve Hazreti Ömer bin Hattab Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldiler. Ve kendisinden Zeyd bin Amr konusunda sordular. Hazreti Said'in babası hakkında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allah Zeyd bin Amr'ı mağfiret eylesin ve ona merhamet eylesin. Onun ölümü İbrahim dini üzerinde oldu. Ondan sonra her ne zaman Müslümanlar Zeyd bin Amr'ın zikrini yaparlarsa onun için rahmet ve mağfiret duasını yaparlardı. Başka bir rivayette vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Amr konusunda soruldu. Kendisi dedi ki o kıyamet gününde tek başına bir ümmet gibi olacak.
kaldırılacak. Ümmete eşit olarak. Daha önce zikri geçtiği gibi Hazreti Said bin Zeyd Hazreti Ömer'in eniştesiydi ve Hazreti Said bin Zeyd'in kız kardeşi Atka bin Zeyd Hazreti Ömer'in karısıydı. Hazreti Said bin Zeyd ve onun karısı Hazreti Fatıma bint Hattab İslamiyet'in başlangıcında Müslüman oldular. Başlangıçta. Bunlar Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Dar-ı Erkam'e girmesinden önce iman ettiler. Ve Hazreti Said'in karısı daha önce de zikri geçtiği gibi Hazreti Ömer'in Müslüman olmasına sebep olduğuydu. Onun detayları Hazreti Habab bin Arat zikri arasında beyan edilmiştir. Fakat her neyse burada şimdi Hazreti Said'in referansı vardır. Onun için biraz beyan edeceğim. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh Sirat Hatam-ı Nebiyyinde şöyle yazmıştır. Hazreti Hamza Müslüman olalı daha birkaç gün geçtiydi. Allah-u Teala Müslümanlara başka bir müjde verdi. Mutluluk verdi ve Hazreti Ömer İslamiyet'e çok düşman olan Müslüman oldu. Hazreti Ömer'de katılık vardı. Zaten onun fitratında mevcut idi. Fakat İslamiyet'in düşmanlığı onu daha da çoğaltmıştı. İslam'dan önce fakir ve zayıf Müslümanlara İslam oluşundan dolayı çok eziyet veriyordu. Bir gün aklına geldi. Ben bunlara eziyet veriyorum. Bunlar vazgeçmiyorlar. Ve bunların imanı kuvvetlidir. Ben neden bu fitnenin kurucusunu yok edeyim? O niyet ile evden çıktı. Elinde kılıç vardı. Arada birisi gördü yolda, dedi ki Ömer nereye gidiyorsun elinde kılıç varken? Dedi ki ben bugün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i yok edeceğim. O dedi ki önce kendi evini ara. Senin kız kardeşin ve senin eşlerin Müslüman oldular. Bunun üzerine Hazreti Ömer yüzünü çevirdi ve kız kardeşinin evine gitti. Eve yaklaşınca evden Kur'an-ı Kerim'in okunduğunu duydu. Habab bin Al-Arat güzel sesle okuyordu. Sesi duyunca öfkesi daha da çoğaldı. Hemen kapıyı açarak içeri girdi. Her neyse Habab hemen bir yere gizlendi. Perde arkasına girdi ve Fatma'nın kız kardeşi olan Fatma hemen Kur'an-ı Kerim'in evraklarını gizledi sağa sola. Hazreti Ömer dedi ki Fatma'ya, Hazreti Said'e, ben duydum ki siz kendi dininizden döndünüz. Bunu diyerek kendi eniştesi Said bin Zeyd'i öldürmek istedi. Fatma araya girdi kocasını korumak için. Fakat onun saldırısı öyleydi ki Hazreti Fatma dahi yaralandı. Her neyse yaralandıktan sonra Fatma'nın cesareti çoğaldı. Coşkulu bir şekilde dedi ki evet Ömer biz Müslüman olduk. Sen ne yaparsan yap. Ama biz İslamiyet'i bırakmayacağız. Her neyse kız kardeşinin bu cesaret verici bu kelamını dinledi, duydu. Gözünü açarak baktı, kaldırarak baktı ki kız kardeşi dahi kan revan içindedir. Öyle yaralanmıştı ki kan akıyordu yüzünden. Bundan Hazreti Ömer'in tabiatı çok etkilendi bundan. Ve hemen dedi ki bana okuduğunuz kelamı bana söyle, gösterin. Fatma dedi ki öyle değil. Sen bunları zayi edeceksin bu evrakları. O cevap verdi ki hayır.
zayi etmeyeceğim. उन्होंने जवाब दिया कि नहीं, Geri vereceğim. Hazreti Fatıma dedi ki yine de böyle gösterilemez. Sen önce git gusül ya abdest al. Yıkan ve ondan sonra bakacağız. फिर देखना। O da gusül ettikten sonra çıktı. Hazreti Fatıma Kur'an-ı Kerim'in evraklarını çıkararak onun önüne koydu. O baktı. Taha suresinin bu ayetleriydi. तो सूरत İlk ayetleri की आयत थी, ve Hazreti Ömer korkulu bir kalp ile onu okumaya başladı. के साथ उन्हें Okumaya başladı. Fıtratı Said idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in duası dahi vardı. Ve her kelimesi kalbine iniyordu. हर लफ्ज Okuya okuya şu ayete geldi. Bu ayetlerden 2 tane. ये दो आयत İnneni anallahu la ilahe illa अल्लाह ana ला इलाहा fa'budni akimis salata li zikri inna saata atiyatun akadu ukfiha letujza kullu nefsin bima tas'a. तुझा कुल्लु नफ्सिन बिमा Ben bu dünyanın tek yaratıcısı benim. मैं ही Benim dışında ibadet edilecek başka birisi yoktur. Onun için sen yalnız bana ibadet etmelisin ve benim सिर्फ मेरी ही बात için vakfetmelisin. के लिए अपनी दुआओं Vaat edilen söz saat gelmek üzeredir. Fakat biz onu gizli tutuyoruz ki her insan yaptığının mükafatını bulsun. अपने किए का सच्चा बदला पा सके। Hazreti Ömer bu ayeti okudu. Gözü açılmış oldu ये आयत पढ़ी güya. Ve çaresiz olarak dedi ki bu ne güzel kelamdır. तैयार होके बोले Ne kadar pak kelamdır bu. Habab bu kelimeler dinledi. Gizliydi. Hemen dışarı çıktı. Ve Allah-u Teala'ya şükür etti. बाहर निकल आए, Sonra dedi ki अल्लाह का शुक्र अदा किया और फिर bu sende bu değişiklik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in duasının neticesidir. Çünkü Allah adına yemin ediyorum. दुआ कन कीजिए Daha dün ben kendisinin şöyle dua ettiğini duydum. Ya Rabbi मैंने आपको ये दुआ करते सुना था Ömer İbn-i Hattab yahut Amr bin Hişam yani Abu Cehil bunlardan birisini mutlaka Müslüman yap. ये एक जरूर Hazreti Ömer bunun üzerine Hazreti Habab'a dedi ki इस बात को उसको बाप Resulullah'ın yerini bana söyle. Nerededir o? पता बताओ कहाँ है वो, Kılıç dahi elindeydi. और तलवार भी उन्होंने आमने नहीं डाली Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zaman Dar-ı Erken'de idi. उस जमाने में दारी Habab oranın adresini söyledi. Hazreti Ömer oraya gitti. Kapıya gelince kapıya vurdu. Eshablar baktılar delikten. Baktılar ki Hazreti Ömer elinde kılıç varken duruyor. Ve bunu görerek kapı açmak istemediler. Resulullah dedi ki kapıyı açın. Hazreti Hamza dahi dedi ki oradaydı. Kapıyı aç. Eğer iyi niyetle geldiyse iyi. Yoksa kötü niyeti olursa बेहतर है onun kılıcıyla ben onun başını uçuracağım. Kapı açıldı. Hazreti Ömer दरवाजा खोला गया kılıç ile içeri girdi. Resulullah dedi ki Ömer ne niyetle geldin? आंसर ने फरमाया उमर किस इरादे से Elbisesini çekti. O dedi ki ya Resulullah ben Müslüman olmak için geldim. रसूलुल्लाह Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kelimeler dinledi. आंसर ने Mutlulukla Allahu Ekber dedi. तो खुशी से Ve bütün eshaplar yazılıdır. O kadar yüksek sesle nara attılar, slogan attılar ki Mekke'nin dağları dahi yankılandı. कि मक्के की पहाड़ियां भी गूंज उठी Bu Hazreti Said idi. Hazreti Ömer'in Müslüman olmasına sebep oldu. Hazreti Said bin Zeyd ilk muhacirlerden idi. जैद Medine'ye varınca Hazreti Rufa bin Abdülmunzir कर evinde kaldı. Abu Lubaba'nın erkek kardeşiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların muakatlarını Hazreti Rafi bin Male ile bir rivayete göre Hazreti Ubay bin Kab ile yaptı. Hazreti Said bin Zeyd Bedir gazvesine katılamadı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu नहीं हो सके थे ganimet malından pay verdiydi.
ve onun için ben dahi onlara ve और इसी वजह से मैं भी eshablara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ya bu sebepten dolayı ortak saymıştır. शामिल Resulullah'ın emrine göre शामिल हुए थे यहाँ से उनके इरशाद करता onlara pay vererek Resulullah onları ortak aldı. Ben de onlar Bedri eshablardan sayıyorum. Bedri eshablardan sayılıyor bunlar. Bedir Savaşı'nda katılma işinin sebebi Hz. Talha bin Ubeydullah'ın zikrinde beyan edilmiştir. Fakat burada dahi beyan etmek gereklidir. Beyan ediyorum. बयान करना जरूरी है इसलिए बयान Hz. Said सैद हजरत वैसे भी 2-3 ay geçmiştir. Ve burada gereklidir burada beyan etmek. Her neyse Hz. Said bin Zeyd'in Bedir Savaşı'na katılma işinin sebebi beyan edilmiştir. Şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem कि ये है Kureyş'in bir kafilesini Suriye'den कुरैश के काफिले की शान geldiğini tahmin etti. Medine'den अंदाजा फरमाया तो आपने मदीने से 10 gün önce çıkmasından önce Hz. Talha bin Ubeydullah ve Hz. Said bin Zeyd'e haber almak için gönderdi kafileden. Bunlar Ravaha gittiler, bir yerdir. और आप Orada durdular. Sonunda kafile onların yanından geçti. यहाँ तक कि Avra फलान के पास से गुजरा Buyre Ahmer üzerindedir bir yer, menzil. Hicaz ve Şam arasında kafile oradan geçiyorlardı. वाले काफिले गुजरते थे Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Talha ve Hz. Said'in geri gelişinden önce haber aldı. फसाने से पहले ही Kafile oradan geçmiştir. Buraya gelme niyeti yoktur. Resulullah ashablarını çağırdı. नहीं है आपने अपने साहबा को Ve Kureyş'in kafilesinin और doğruna doğru yürüdü. Fakat kafile sahil मगर काफिला ile buraya tarafa geleceğine उस वक्त वो इधर आने की बजाय ये है कि kafile geçti oradan. काफिला जब गुजर गया Daha asıl durumu bilmiyorlardı. Fakat Resulullah haber aldı ki bu kafile oradan geçmiştir. Bunun üzerine eshabları çağırdı इस पर आपने ve बुलाया kafilenin niyetiyle yürüdü. Fakat kafile hızlı bir şekilde geçti. रास्ते से तेजी से Ve arayanlara sormak için gece gündüz तलाश करने वालों से onlar da yolunu değiştirdiler. काफिले वालों ने भी अपना रास्ता बदल लिया वो इधर टकराव नहीं हुआ इस Beklendikleri yoldan geçmediler. तरह से उनकी तवक्को थी आने की Bir वहां से नहीं sahile doğru gittiler. चक्कर काट Hazreti Talha bin Ubeydullah ve Hazreti Said bin Zeyd तला बिन उबैदुल्लाह Medine için çıktılar. जैद Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kafileden haber versinler. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Bu her ikisi की खबर दें kendi Bedir gazvesi için çıktığını bilmiyorlardı. आपकी गजब Medine vardı. Ne zaman ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem उस दिन पहुंचे Bedir'de Kureyş'in ordusuyla mukabele yaptığıydı, karşılaştıydı. Bunlar her ikisi Resulullah'ın hizmetine çıkmak için Medine'den çıktılar. होने के लिए Ve Bedir'in dönüşü üzerine Tarfan adlı 19 kilometre yadır bir vadi var. Orada soğuk su vardır. Orada buluştular Resulullah ile. Bedir gazvesine giderken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada ikamet ettiydi. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ क़याम फरमाया था Bu kafile başkaydı. Ticaret kafilesi oradan geçti. Fakat saldıran काफिला ने उधर से निकल गया लेकिन जो हमला करने वाला या bir ordu geldiydi. Saldırmak için Mekke'den o başkaydı. हमला करने के लिए Onlar Bedir adlı yerde durdular. बदर के मुकाम Her neyse Resulullah çıktı ki लेकिन बहरहाल kafileyi görsün ki onun niyeti nedir. कि उस काफिले Bilmiyorlardı ki bir ordu dahi geliyor. Her neyse. को पता था कि फौज भी आ रही है बहरहाल Zikir şudur ki Hazreti Talha ve Hazreti Said savaşa katılmadılar. सईद Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara Bedir'in ganimet malından रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम paylarını verdi. गनीमत में से Ve bunların ikisi Bedir'de और ये दोनों katılanlardan sayıldılar. Hazreti Said bin Zeyd
aşire mübaşşire सईद बिन जैद 10 kişiden idi. बशरा Şanslı kimseler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in diliyle onlara bu dünyada cennetin müjdesi verilmişti. Hazreti Abdurrahman bin Avf beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Talha, Zübeyir, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Abi Vakas, Said bin Zeyd ve Ebu Ubeyda bin al-Cerrah, bunlardan her birisinin ismini söyleyerek dedi ki bunlar cennetliktirler. Hazreti Said bin Zeyd beyan eder. Ben 10 zat hakkında şehadet ediyorum ki onlar cennetliktirler. 10. hakkında ben şehadet verirsem günahkar olmayacağım. Dendi ki o nasıl? Dedi ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yerinde Hira mağarasındaydık. O da sallanmaya başladı. Bunun üzerine Resulullah dedi ki dur ey Hira, senin üzerinde bir peygamber, bir siddik, şehit vardır. Birisi sordu cennetlik kimdir onlar? Hazreti Said bin Zeyd dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Talha, Zübeyir, Sa'd ve Abdurrahman bin Avf'tırlar. Denildi ki 10. kimdir? Hazreti Said bin Zeyd dedi ki benim. Said bin Cübeyr beyan eder. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Hazreti Sa'd, Hazreti Abdurrahman ve Hazreti Said bin Zeyd savaş sahasında Resulullah'ın önünde olurlardı. Kendisini korurlardı. Ve namazın kendisinin arkasında dururlardı. Hakim bin Muhammed babasından rivayet eder. Hazreti Said bin Zeyd'in yüzünde Kur'an-ı Kerim'in ayetini yazılı gördü. Hazreti Ömer'in hilafet devrinde Suriye'nin olayında ordu katıldı. Hazreti Said bin Zeyd, Hazreti Ebu Ubeyda'nın altında kumandan oldu. Yarmuk savaşta çok cesaret gösterdi ve katıldı. Savaş esnasında Hazreti Said bin Zübeyir Dimaşk vali oldu fakat Hazreti Ebu Ubeyda yazdı. Ben öyle yapamam. Siz cihat edin ve ben ondan mahrum kalayım. Onun için mektup alır almaz başka birisini gönderin. Ben hemen size geleceğim. Hazreti Ebu Ubeyda mecburen Yazid bin Abu Sufyan'ı gönderdi. Ve Hazreti Said bin Zeyd tekrar savaşa katıldı. Hazreti Said bin Zeyd'in önünde birçok inkılaplar oluştu. Birçok savaş oldu. Zuhud ve takva yüzünden bunlardan, bu kavgalardan uzak durdu daima. Fakat her kimin hakkında ne fikri varsa onu açık bir şekilde söylerdi, asla çekilmezdi. Hazreti Osman şehit oldu. Genellikle Kufe'nin camisinde derdi ki sizler Osman'a yaptığınız muamele eğer Uhud dağı eğer yerinden oynarsa tuhaf değil. Aynı şekilde Kufe'nin camisinde Mughira bin Şuba Hazreti Ali'nin şanı hakkında kötü söyledi. Hazreti Said bin Zeyd dedi ki ey Mughira bin Şub, ey Mughira bin Şub, ey Mughira bin Şub. 3 defa ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu dinledim. Bunlar 10 kişi cennetlik olacaktır. Onlardan bir tanesi Hazreti Ali'dir. Hazreti Said bin Zeyd müstecabu davat idi. Duaları kabul olurdu. Bir seferinde yer işgal ettiği beyan edildi kendisine. Detayla şöyledir ki Said bin Zübeyd'in yerinde Mulaka bir Arva binti Uveys adlı bir kadının yeri vardı. Hazreti Muaviye tarafından Medine'deki vali Mervan bin Hakam şikayet etti. Said zulüm ile benim toprağımı almıştır. Mervan araştırmak için insanlar görevlendirdi. Hazreti Said onlara cevap verdi. Sizin ne düşünüyorsunuz? Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bunu dinledikten sonra zulüm edebilir miyim? Her kim zulümde bir karış yer alırsa kıyamet gününde 7 toprak onun
boynuna geçirilecek. इसके बाद उन्होंने Dedi ki arvaha yalan söylüyorsa ona ölüm verme. Onun gözü kör olmadan önce ve onun evi mezar olmadan का कुआं न बने, önce kör oldu diye yazılıyor. Sonra bir gün भारत की नेमत से महरूम evin kuyusuna düştü ve öldü. Sonra bir oldu ve Medineliler dediler ki Amakallahu kama amal arvah. Allah seni kör yapsın nasıl ki ervahaya kör ettiği gibi. जिस तरह उसने Hazreti Seyyid bin Zeyd 51 hicrisinde 70 senesinde Cuma günü vefat etti. 70 बरस Bazı rivayetlere göre vefat anında onun ömrü 70'ten daha fazlaydı. 70 साल की Medine'nin de Akik adlı yerde müstakil yeri vardı. बमुकाम अकीक उनका मुस्तकिल मस्कन था. Akik Arapça odasında birçok yer vardır. En önemli Medine'nin vadisidir. इनमें सबसे अहम मदीना की वादी अकीक है. Medine'nin kuzey batısından, जो मदीना के जनूब मगरिब से güney batısından kuzeye doğru yazılıdır ve Medine'nin bütün vadileri ona birleşiyorlar. Hazreti Abdullah bin Ömer Cuma hazırlıyordu. Hazreti Seyyid'in vefatını haber aldı. Cuma'ya gitmedi. Hemen Akik'e doğru gitti. Hazreti Sa'd bin Abi Vakas kendisini yıkadı ve naaşını omuzlar üzerinde Medine getirdiler. Sonra Hazreti Abdullah bin Ömer cenaze namazını kıldırdı ve Medine'de defnedildi. Başka bir rivayete göre Hazreti Abdullah bin Ömer Hazreti Seyyid'in vefatının haberini aldı. Cuma'ya gitmek üzere hazırlanıyordu. Cuma'ya gitmedi. तैयारी कर रहे थे. Ona gitti ve gusül yaptı ve güzel koku verdi ve cenaze namazını kıldırdı. Ayşe binti Sa'd beyan eder. Hazreti Seyyid bin Zeyd, Hazreti Sa'd bin Vakas onu yıkadı, koku sürdü. Eve geldi, kendisi de yıkandı. Evden dışarı çıkınca dedi ki Hazreti Seyyid bin Zeyd'e ben gusül yaptığım için ben gusül yapmadım. Hava sıcak olduğu için ben yaptım. Hazreti Sa'd bin Vakas, Hazreti Abdullah ikisi अब्दुल्ला बिन उमर दोनों naaşını içeri koymak için katıldılar bu işe. Hazreti Seyyid bin Zeyd değişik yerlerde 10 defa evlendi. जैद ने मुख्तलिफ औकात Onlardan 13 erkek ve 19 kız doğdu. में से 13 लड़के और 19 लड़कियां उनके Bunda sonraki zikir özet olarak zikir yapacağım. Hazreti Abdullah bin Abdurrahman bin Avf'tur. Hazreti Abdurrahman bin Avf'ın adı cahiliye devrinde रहमान Abd-i Amr idi तमन्ना जाहिलियत में ve başka rivayete göre Abdülkaba idi. और दूसरी रिवायत में था Müslüman olduktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ismi değiştirerek Abdurrahman adını koydu. नाम बदल कर Kabile Banu Zuhra bin Kilab ile alakası vardı. Sahla binti Asim beyan eder. लाभ से था. Hazreti Abdurrahman bin Avf बयान करती हैं beyaz renkli, güzel gözlü, सफेद güzel burunluydu. पलकों लंबे नाक वाले थे. Dişleri uzundu. वाले दांत में से कुछ Kulakları arasına kadar saçları vardı. तक बाल थे. Hazreti İbrahim bin Sa'd kendi babasından rivayet eder. Hazreti Abdurrahman bin वालिद से beyaz renkli, biraz kırmızılık vardı içinde. Uzun boylu. Cildi yumuşak idi. Hizap koymazdı. Yani तजाब नहीं लगाता renk koymazdı. Ayaktan biraz topal idi. कि पांव से लंगड़े थे. Çünkü Uhud savaşında yaralandıydı. Hak yolunda. राय हाथ में जख्मी हुए थे. Hazreti Abdurrahman bin Avf 10 kişilerden idi. रहमान बिन औफ Allah-u Teala onların hayatında cenneti müjdelemişti. जिनको उनकी जिंदगी में ही जन्नत की Şura'nın 6 kişiden birisiydi. साहब Hazreti Ömer onlara hilafeti seçmek için onları seçti. Onlar hakkında Hazreti Ömer buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi vefatı zamanında bunlardan razıydı. Hepsinden. Hazreti Abdurrahman bin Avf अब्दुर्रहमान बिन औफ Amul Fil'in 10 senesinde doğdu. आमिर फील के Hazreti Abdurrahman bin Avf az kişilerden idi. बिन औफ Onlar cahiliyet devrinde dahi içkiyi haram ettiler kendileri üzerine. Hazreti Abdurrahman bin Avf ilk 8 Müslüman olanlardan birisidir. इब्तदाई 8 इस्लाम Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Dar-ı Erkam'ı merkez yaptı, tebliğ merkezi. दार अरकम Kendisi ondan önce Hazreti Ebu Bakır tebliğiyle Müslüman olduydu. Hazreti Abdurrahman bin Avf Abşe'ye doğru giden रहमान बिन औफ her iki hicretinde vardı. Sahih Buhari'de rivayet var. Hazreti Abdurrahman bin Avf beyan eder. Biz Medine बिन औफ बयान कर geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni ve Sa'd bin Rabi'ye kardeş yaptı. और Sa'd bin Rabi भाई भाई बना दिया dedi ki साद बिन रबी ben Ansarlardan en zenginim. Sa'd bin Raki Zebi'nin zikrinde de vardı. Burada da ben zikredeyim. की रिवायत आ चुकी Ben bölerek सो में तकसीम yarım mal size vereyim. Ve ben iki karımdan दे देता हूँ sevdiğinizi ben ondan ben onu boşayacağım. Onun iddeti geçince sen onunla nikah alın. Bunu dinleyince Hazreti Abdurrahman Sa'd dedi ki Allah-u Teala sizin ehlinize ve malınıza bereket versin ki sizin için ben ona muhtaç değilim. Burada bir çarşı var mı ki orada ticaret olsun? Hazreti Sa'd dedi ki Kenkan'ın çarşısı var. Hazreti Abdurrahman bunu öğrenince sabahleyin oraya gitti. Orada iş yaptı. सुबह सवेरे वहाँ Ve orada peynir ve yağ बार किया aldı. घी और घी Ve Sa'd'ın evine geri döndü. Kâr olarak her sabah वापस पहुंचे çarşıya giderdi इसी तरह हर सुबह ve iş yapardı वहाँ बाजार में जाते ve kâr elde etti. Daha belli bir zaman geçtiydi ki Hazreti Abdurrahman geldi भी कुछ अर्सा गुजरा था ve zafran vardı üzerinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu, sen evlendin mi? Arz etti, evet. कि क्या तुमने शादी Dedi ki kiminle? Dedi ki Ensar'ın bir kız hanımıyla. Ne kadar mihir verdin dedi. Dedi ki ben फरमाया कि bir खैर दिया है गुठली के बराबर सोना altın verdim. Resulullah dedi ki velime yap ve bir keçiyle de olsa. Hazreti Abdurrahman bin Avf beyan eder. Ben kendimi bu durumda gördüm. Eğer ben bir taşı dahi kaldırırsam umardım ki altında altın ya gümüş olacak. Allah-u Teala ticaretine o kadar bereket verdi. Hazreti Abdurrahman bin Avf Bedir Uhud ile bütün gazvelerde Resulullah ile beraber katıldı. Bedir gazvesinin bir olayından bahsederek Hazreti Abdurrahman bin Avf der ki ben Bedir'in savaşında saftaydım. Ben sağımda soluma baktım. Bir de ne bakayım ki iki ansari gençler var. Yaşları küçük. Ben dedim ki keşke ben bunlardan daha genç ve uzun boylular arasında olsaydım. Onlardan birisi bana sordu ki amca Abu Cehil'i tanıyor musun? Ben dedim ki evet. Sen ne istiyorsun? Dedi ki bana denildi ki o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür ediyor. Allah adına yemin ediyorum. Canım elinde olan. Eğer ben onu görürsen benim aramızdan birisi ölmeden önce ben ondan ayrılmayacağım. Abdurrahman bin Avf diyor ki ben hayret ettim. Başkası aynı şekilde bana sordu. Daha az zaman geçtiydi ki ben Abu Cehil'i insanlar arasında dolaştığını gördüm. Dedim ki budur işte sizin bana sorduğunuz zat budur Abu Cehil. Bunu dinler dinlemez her ikisi hemen kılıçlarını eline alarak ona dostluk gittiler. O kadar dövdüler ki candan ettiler. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldiler ve kendisine haber verdiler. Resulullah dedi ki kim onu öldürdü? Dediler ki ben öldürdüm. Dedi ki sen kılıçlarını sildiniz mi? Dediler ki hayır. Kılıçlara baktı. Resulullah dedi ki siz ikiniz onu öldürdünüz. Onun ganimet malı Muaz bin Amr bin Cemuh'a verilecek. Ve her ikisinin adı Muaz idi. Muaz bin Afra ve Muaz bin Amr bin Cemuh. Sahih Buhari'nin rivayetidir. Abu Cehil'in öldürülmesi konusunda daha önce de izah edilmiştir. Tekrar beyan edeyim. Bazı rivayetlerde vardır. Afra'nın iki oğlu Muavvez ve Maaz Abu Cehil'i öldürdüler. Ve daha sonra Abdullah bin Mesud onun başını ayırdıydı bedeninden. İmran bin Hacer şu ihtimal beyan etmiştir ki Muaz bin Amr ve Muaz bin Afra'dan sonra Muavvez bin Afra dahi ona saldırmış olacak. Bu da Şerh Buhari Fethül Bari'de yazılıdır.
bu olayı beyan ederken Hz. Müslim Maud radıyallahu anh şöyle diyor, şöyle beyan etmiştir. Ebu Cehil Mekke'nin bütün evlerin lideri, kafirlerin kumandanıydı ordunun. Bedir zamanında orduyu düzenle koyuyordu. Hz. Abdurrahman bin Avf gibi bir kumandan diyor ki ben sağıma soluma iki genç Ansari gençleri gördüm. 15'er yaşındaydılar. Ben onlara bakarak dedim ki bugün hasretimi çıkaramayacağım. Şanssızlıkla benim etrafımda tecrübesizlik gençler vardır, Ansari çocuklar vardır. Onlar savaşıyla hiç alakaları yok. Hz. Müslim diyor ki, Hz. Abdurrahman bin Avf diyor ki ben da bunu düşünüyordum. Sağdan birisi beni itti. Ben ona baktım. Bir şey söylemek istiyordu dedim. Dedi ki amca benim sözümü dinle. Ben sizin kulağınıza bir şey söylemek istiyorum ki benim dostum onu dinlemesin. Ben kulağımı ona eğdim. Dedi ki amca Ebu Cehil kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e eziyet veriyordu. Ben bugün istiyorum ki onu öldüreyim. Diyor ki onun sözü bitmemişti. Solumda benim itti bana. Ona eğildim. Ve o da aynı şey söyledi o çocuk. Ebu Cehil kimdir? Amca. Resulullah'a o kadar eziyet veriyordu. Ben istiyorum ki ben bugün onu öldüreyim. Hazreti Abdurrahman bin Avf diyor ki tecrübeli bir silah ordu olmama rağmen aklıma gelemezdi ki Ebu Cehil ki kumandan idi ordunun. O tecrübeliydi. Orduların elindeydi. Ben onu öldüreceğim. Ben parmağımı kaldırdım ve birdenbire her ikisine söyledim. O önündeki bir zat var, zırhlı. Onun önünde kılıçlı askerler duruyorlar. Ebu Cehil odur. Ben ona demek istiyorum ki sizin gibi tecrübesiz çocuklar bunu yapamazlar. Fakat onlar diyorlar ki Abdurrahman diyor ki ben daha elimi aşağı indirmeden nasıl ki kartal saldırıyor, onlar saflarını yırtarak Ebu Cehil'e doğru koştular. Onun önünde İkrima vardı, oğlu. Çok cesur ve tecrübeli bir kumandan idi. Bu Ensari çocuk o kadar hızlı bir şekilde gitti ki hiç kimse düşünemezdi ki bu hangi gayeyle ilerliyorlar. Ve göz göre göre Ebu Cehil'e saldırdılar. Saldırarak kafirlerin saflarını yırtarak kurucularına yanına gittiler. Onlar saldırmak için, Ebu Cehil'e saldırmak için saflarını yırtarak korucularına yaklaştılar. Kılıçlar vardı elinde, çıplak. O korucular onları da kullanamadı. Yalnız bir tek koruyucu kılıcını kullanabildi ve Ansari gencinin eli kesildi. Can vermek kolay olan onlar için elin kesilmesinin ne anlamı var? Nasıl ki dağdan bir taş düşüyorsa onlar her iki oğlan koruyuculara baskı yaparak Ebu Cehil'e düştüler. Ve savaş başlamadan önce kafirlerin kumandanını düşürdüler. Hazreti Abdullah bin Mesud diyor ki ben savaşın sonunda oraya gittim. Ebu Cehil can çekişiyordu orada. Ben dedim ki ne durumdasın? O dedi ki ölüyorum. Ve hasretle ölüyorum. Çünkü ölmek büyük bir şey değil. Fakat üzülüyorum. Benim hasretimi ben çıkaramadım ve gençler, Ansar'ın iki genci beni öldürdüler. Mekke'deki insanlar Ansar'ı küçük görüyorlardı. Onun için üzülerek bundan bahsetti ve dedi ki bu hasretim budur. Kalbimde taşıyorum ve Ansar'ın iki genci beni öldürdüler. Sonra dedi ki iki delikanlı. Ben o kadar eziyet içindeyim ki Abdullah bin Mesud'e dedi. Çok eziyet içindeyim. Lütfeyle bana. Eğer kılıcı ile beni öldür. Fakat benim boynumu biraz uzun kes ki kumandanın alameti budur ki uzun olur onun boyu. Hazreti Abdullah bin Mesud kabul etti beni öldür fakat
çenesinin yanından kesti. Ölürken dahi onun hasreti dahi tamamlanmadı ki onun boyu uzun olsun, boynu. Özveri esnasında bu zikir nasıl çocuklarda dahi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sevgi vardı. Nasıl düşmanlardan öç almak istiyorlardı. Bu arada Hz. Müslim radıyallahu anh bu olayı beyan etmiştir. Bu olay daha önce de beyan edilmiştir bir iki defa, fakat her neyse bu özverileridir, bu sevgiydi, bu aşk idi Resulullah'a karşı bütün bunların. Bunlar yüzünden onlar canlarına dahi aldırış etmiyorlardı. Hazreti Abdurrahman bin Avf'ın zikri geri kalan inşallah gelecek sefer yapacağım. Zikr jo hai baki inşallah ayında karunga. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.